Voilà, musiɓɓe, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Aray ko Mariam Touré. Hey, accir ni. Wonaa fof piiji ɗin sifoto. Voilà, musiɓɓe, onon wonɓe suivre Assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Haray ko anndintingol on juste, ɓoccanan tiggaare nde mi yani, s'il te plaît. Ko anndintingol on, musiɓɓe, haray ɓe ɓe wonɗon e yiide ka image ɗo, ko hanki woni ko men yiiɓe ka maakiti meɗen Mamou, ɓe noddi men, yimɓe ɓen noddi lan, mi ari. Donc, ɓay mi ari, mi ari mi yii. Nda. To musiɓɓe, comme vous le voyez, nous sommes à l'hôpital. Mais en toute sincérité, jusqu'à présent, on n'arrive pas à retrouver sa famille, hein, parce que hanki accee tuttugol ɗo. Ye? Ye. Donc, musiɓɓe, difficilement que nous avons trouvé quelqu'un hier qui va passer la nuit pour moi à l'hôpital. Donc, no yi'irɗon ɗoo ni, musiɓɓe, hanki woɓɓe noddi lan, inni lan woy ɓe tanƴini ko kaawu maɓɓe. Ils m'ont même envoyé une photo, certes, vous avez vu la photo que j'ai publiée. Donc, ɓe inno lan ɓe dawa e argol. Ce matin, numéro maɓɓe, mi tentita numéro maɓɓe on no ɗaani. Donc, de toute façon, je les ai appelés encore ce matin. Allô? Allô? Oui, ko homɓe? Kon faalon ari? Oui. Ɗo non lañe émission taw, lañe golle yaafe taw. Ok. Donc, musiɓɓe, no yi'irɗon ɗoo ni, famille on, mi noddi ɓe bimbi ɗo. An debbo go ƴetti téléphone lanndii lan, o inni ko honno men fewndori ga. Min ya, min ni ça va, min yo ñinnaali ko famille mon on non, min a sikkude aray gila bimbi on hewtiino. Ɓe inni awa, ɓe kuppi téléphone on. Après mi nodditoyi ɓe, tun mi nani debbo on no sowno ton inni wondema, a, ɓe hoolaali ko siɗɗo maɓɓe goy ni. Minen mon frère on addani lan photo on inni ko musiɗɗo mon. Bimbi ɗo kadi, ɓen ɗon inni wonaa musiɗɗo mon. Min ɓay jooni pita ɓe ɗo woɗɗa. Goɓɓe mon yo immo ara ndaara tun ina ɓe annda hiis ko musiɗɗo mon, sinaa musiɗɗo mon. Parce que inni ko kaaw mon, hanki bureau ma inni ko ɓiɗɗo, ko miñan maɓɓe ni. Donc, mais la femme a pris le téléphone, elle me dit que non, wo on ɗon ko daneejo, o ɗo non ko ɓaleejo. Min ni jooni, est-ce que min mi yoɓana ɓe transport? Ɓe ni ɓe mari ko e passe maɓɓe ɗin. Jooni so ɓe mari passe maɓɓe ɗin, iwgol pita ara ɗo ndaara ten ina hiɓe ni kamɓe tigi oɗo ko, ça fait 15 ans. Gila o yalti ka maɓɓe, ka maɓɓe 15 ans. Hay ɓe nani nde won ko Tambagali ɗo, Mamoun Tambagali woni de. Jooni so ɓe nani, ɓe yii yam, ɓe yii nanduɓe ka maɓɓe, ɓe yii o ka maɓɓe, ɓe arta, ɓe darta mo. Donc moi, je suis dans cette situation maintenant là. Donc je suis dans cette situation là, vous me voyez. Nous sommes, donc, musiɓɓe, haray miɗen tori on balla yo on partage nan o émission ɗo. Pour encore. Exactement. Pourquoi maintenant ils se sont découragés ce matin? Ɓe ɗani kila ko honno min fewndori ga. To musiɓɓe, jusqu'à présent, moi, je suis avec lui à l'hôpital. Jooni non ɗo, min tun mi wata lootugol. Sagata ɓe walla ɓe lan ɓe hanki ɓe yeyino. Ɓe hooti. Donc, il est là. Non seulement il faut qu'on lui lave ce matin avant qu'on lui transfère dans un autre service. So transfert ma ton kadi, qui va rester à ses côtés? Parce que moi-même, j'ai des activités. Oui. Donc, c'est vraiment compliqué pour moi, en toute sincérité, franchement. Goɗɗo kadi windi ka page inneteeɗo Alpha Pita. On kadi, je lui ai écrit, il m'a pas répondu. Et pourtant, il me dit que c'est son frère. Oui. Allô? Waleykum salam, ko homɓe? A kon faalno. Honno? Non, non, ɓe ni to, mais elle a, andi miɗo occupé ni, je suis presque seule ici, au fait. Je suis en émission, ko nodduɗon lan ɗo, s'il vous plaît. Non. Au moins de venir, ils vont regarder réellement si c'est leur, si c'est ko kaawu maɓɓe. Ɓen ni mo yalti, ça fait 15 ans. Ko kamɓe on ɗon ɗo rawta. Oɗo kan noko nawnaare ne waɗi mo ɗum ɗo. O yii no ɓe wayi non. Iwgo hôpital ɗo ko problème. Jooni, moi, je suis dans cette situation où vous me voyez là. Hein? Et non, si mi transféré au service, qui va rester là-bas? Parce que moi-même, j'ai des activités. Vous voyez le problème? Allô? Nala ton ko homɓe? Jam tun. Awa, madame. Jooni acci, acci, Allah ko amin. Nodditee la yaafuɗon. Eyi, awa, accee mi waɗa on ka ligne explique on. Mi faamaali, ɗon on ɗum. Min ni ɗon publie ɗe balɗe ɗo goɗɗo goo feetuɗo dérange ɗo mo pita o. Ah, on no. Min anndaa les ko mo pita ko goɓɓe no addani min photo inni ko mo, inni ko siɗɗo maɓɓe mo pita. Mi anndaa non. Parce que oɗo alaa jaɓude haalude. Ii, on ɗon neeɓi seeɗa ko yalti. Min tigi ɓe artirno mo ko an Conakry. Maintenant o accilan ɗon, o dogi, o yehi. Kono depuis ɗum min lanci photo ɗi haa min yiitaali mo. Min non jooni mi woniriino Sénégal ga. Eh? Jooni non on faala innde, ko honno o innetee? Ko Alajji o innetee. Alajji Alfa. Ko Alajji Alfa o innetee. Ha mi faamaali ɗum ɗo. Alajji Alfa. Ne. Mais oɗo alaa an, ɓe nganndaali innde oɗo. Ɓeɗo ɗo ko juutuɓe ɓaleeɓe, o yi photo maɓɓe on ka. Ii, min yi'ii mo, min yi'ii. Ii, o ɓay onon o yi photo. Ɗon tawi ɓe nanndi. Min yii photo on. Jooni siɓɓe amen goo, min noddindira, ɓe yaha ton, ɓe ndaaroya si ko kanko tigi tigi jooni. Ɓe yaha Maamu, na Maamu o woni? Hi, meɗen Maamun ni. Awa, awa. Jooni mi nodday jooni ko village amen. Min ko mo mi Burkaaƴe. Pita Burkaaƴe ne? Ii, Burkaaƴe. Min miɗo anndaara on say wooɗo, ɓay hay Maamun ton ko yaarotoo ton. Kono min ko ndindo mi ne'a. Ko ndindo min janndi. Kono émission mon, Alla muuyaali mi noddu on tun. Kono say woo mi ndaaray on. Hay ko arɗon Dakar ɗo, mi faalno on invitude. Kono tawi moyen an on permettaa lan. Say woo mi ndaarde, billahi. Non, c'est pas grave. Ɓe pita kadi noddi men wonuɓe gaɗa kubi. Wo ka Misire ɓe hoɗi, woy ɓe tañini, woyɗo ko Boubacar Siddi Nese o kaawu maɓɓe. Kono ɓen ɗon bimbi ɗo inni men kamɓe wo ɓe anndaa, wo ɓe firtiti kadi ɓen ni wo ɓe sikkaa ko kamɓe. Ah, anndi oo ɗoo ɓay neeɓii ko yalti, am majjitana yimɓe ɓe yeeso. Kono min addanɗo lan photo on, o inni sina o fay ko kanko. Depuis o yalti heɓii 15 ans. Kono min depuis min wayrindiri heɓaali 15 ans. A faami, hallan Conakry ɓe artiraninmi mo ɗon. Jeerori huunde taw yaw, tawi on tuma ko zéro kilo o yaari. O ko janngaynooɗo Maamun ɗon, ko ɗon o wonno waɗde université. Hombo? O hocci o yaari toode. On nawnunooɗo menen mo amen on. Hari ko Maamun o adda waɗugol université, o dogi non o yalti Maamun few, o yehi Kankan on. Ayi. Ɓeɗo non ngoyna paykun ni. Aha, awa, awa. Ono mo mongo non tawi ni ɓe ɓay duuɓi jelu? Oo ɗoo nii mi haray lan tanƴini o heɓii jooni, honno 28 ans on de kanko. Ee, o wonaa ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo ɗum ɗoo ɓe ɓee ɗoo ko adulte ɓe ni mi sikki ka. Ka. Ke. Ah, awa, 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 on jaaraama, albarka, awa mi nodditii on. Addee photo maɓɓe on ka WhatsApp an, ko numéro a WhatsApp on, addanee lan photo mo tawi. Awa, awa, Jooni miɗo noddude Conakry ɗo, miñiraaɓe am ɓen ɗon, ɓe jonna ɗon photo makko. Min lan jogii ɗo photo makko, kono ko ko woni payku. Depuis ɗum waɗi heɓi 20 ans ni. Ko mi jombete, mi jogii ɗo photo makko. Awa, adde photo on. Na, hi, habbela, mi naɓay photo makko. Oui. Non. E ɓe pita ɗo, ɓe ronka déplacade, ɓe ara ɓe ndaara oɗo. Monsieur, frère, le problème est qu'il ne parle pas. Oui. Grand, jooni on tewtike tun ko tanti mo yini kono ngo waawal goɗɗe mo waawal yiwgol ton ara ndaara o situation o gorko ɗo. Hi jooni on tantima, hombo tantima, ɓen ɗon e ɓe tantima, ɓen ɗon e ɓe ko ɓe honɗum? Nene ma, wona nene ma miñiti ɓee ɗo? Kanki ɗon inda lan ko miñan nen ma, na lan ko cousin ɓe biro ma ka. Jooni o wata gooto e mon ƴiwa ton ara ndaara so tawi woni ko kamɓe ni. Ɓay ɗon anndi ko ɓay ɓe neeɓi nawde ndaaro ɓay on ari on yii photo on yinni ɗon taŋini o kamɓe bimbi ɗo kadi jooni ɓen ɗon ari sertini on décision. Jooni ɓay famille on no ɗuuɗi goɗɗo e mon yo déplace o ara ka laptan. Yiiden ɗon ndaaron so ko faɓɓiɗɗo ko siɗɗo mon ni ka. Haa jooni ɗon ndaarde. Ante menen kadi ko men tagaaɓe ar takko ɓee ɗo. Ye? Non. Booba ko ɓe nii. Gila hanki ɓe addi photo men wo kaaw makko ni. Bimmi, o ni men hanki ko miñan biro makko. Bimmi ɗo o firti. O ko cousin biro makko kadi. Ɓen debbo o kadi no pita. Eɓi ɗo e ɗo non kadi. Hi? Debbo ngari ni wo, debbo inni natti jaabi, wo oɗo, wo oɗo, wo on ton ko daneejo, oɗo ko ɓaleejo. Jooni non bimbi ɗo on noddi lan, o inni lan ko honno ɓe fewndori ton. So change kadi idée maɓɓe on kadi. Problème alaa. Oh, vraiment, ɗum ɗo kam, moi, je sais pas comment faire maintenant. Ye, subhanallah. Min no ma hanki a ƴettana numéro taxi moto ɓe. Min, mi annduno ma mi haaju a yana e maɓɓe. Ko ma nettoyé mo bimbi ɗo kadi. Lanka laptan ɓe yimɓe ko fayi makko ɓe firti bimbi ɗo ɓe ni o kamɓe o ɓen non ko oɗo ko ɓali ɓen ton ko daneeɓe. Ko ɗum ɓe jaabi lan bimbi ɗo kadi. Iwgol pitara ɗo ɓe goɗɗo maɓɓe wo ɓe wawata arde. Ɓe indi lan haaju, ɓe indi haaju ɓe ndaarde, ɓe ndaarde kadi. Ay. Ah, ko kamɓe wona kamɓe. Ko debbo ko waɗi ni ɗum wona kamɓe. Debbo ko waɗi haalani ɓe ɗum ka téléphone. Ko ɗi, ko ɗum debbo ni. Ko ɗum min lanka laptan. Ko ɗum debbo inni ɓe ka téléphone. Nder téléphone illa wona kamɓe. Min ni jooni madame ɓay ko pita wonno ko ɗo ɓeya famille on fof ini o kañum. Min jooni imme aron ndaron nawon ɗon an ɗon yis ko famille mo isna famille mo. Eh? Jooni moi je suis à l'hôpital. Est-ce que ino Fatou no woodi, j'ai d'autres activités encore. Tu vois un peu les choses. Eh? Naɓande lan honɗum? Ina noddana ɓe ɓe ara ɓe wallito lan, men yaha men nettoya o ɗo so o waawa yaade ka service mo ɓe hospitalise mo nga. Eh? Ye, ɗo hannde kadi sonja waɗay ɗo. Ye. Mon frère. Ari Yalla no dala mo dara so jaɓa haalde. Ina ni ronkugol, billahi wallahi, o kan ɗo. Mi jonnino mo mbuuɗi yo yaha o ñaama, ɓanna mi waawani mo. Mi ñaama joggo mbuuɗi. Mi ñaamoya. On photo mo ɓe addi o ɗo, na 15 ans. Waynira goɗɗo duuɓi 15. Tawa hannde a yi'i, tawa an a yi'ay musiɗɗo ma no haala fii mum. Ara no gasa nane no goto maɓɓe woni ko ɗum. Ronka yi'ude pita ɗo e pita no woɗɗi. Au moins si ɓeyɗo waɗay no signe de vie kamɓe kadi. On tigi siti yo seeɗa. Ah. Voilà la difficulté que nous on rencontre sur le terrain. Grand frère, dis-moi comment tu t'appelles. Comment tu t'appelles? S'il te plaît, dis-moi. Il faut m'aider, je veux retrouver ta famille. S'il te plaît, dis-moi comment tu t'appelles, je veux retrouver ta famille. S'il te plaît. Kuka yalti, yalti tawi. Grand frère, grand frère, tu peux écrire? Tu peux écrire? Tu peux écrire? Tu peux écrire? S'il te plaît, please, dis-moi ton nom, s'il te plaît. Il faut m'aider, je veux retrouver ta famille, s'il te plaît. Allô? Oui? Jam tun ko hombo? On Fallou. Non, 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 madame, non, on ne peut pas prendre pour l'instant. Je suis en pleine activité et puis nous avons des cas de choses qui sont vraiment compliquées pour l'instant. En toute sincérité. Oui, c'est compliqué, mais j'ai des... Non, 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 madame, j'ai des complications. Vous m'envoyez encore des complications. Comprenez la situation, s'il vous plaît. Oui. Maintenant, là, la coupe, je suis en direct. Je suis en direct. A naɓay fete haa jooni? A naɓay fete haa jooni? Feƴƴi yam to. Frère Nabi. Min mi alaa mana pay pay pay. Qu'est-ce que vous dites? Ajabu, ɗum mi lanni ronkude ɗum ɗo, billahi. Please. Please. Il faut écrire ton nom. Please. C'est ton nom? Non, Fio Carlo, je crois pas si. Non, ce n'est même pas possible. Parce que là, c'est trop stressant et puis, voilà. Sala wawa yaade ɓaawo to, torana lan hoore maɓɓe nde mi ndaara si yaltita e moƴƴe ɓe yiya ɓe. Ko ma yen ka Faatuma. An to hoore maɓɓe nden. Doy, doy. Grand frère. Grand frère. Grand frère. Wallini mo Sali, wala jaɓude. Wallini mo. Njaaraama. Qui a mis sa photo en veste? Mi faamaali. Oui. Min mi anndaa de. Voilà. Ko ɗum non Boubacar Sidi, ɗum ko ɓe nodduɓe nganci. Ko ɗum ini, ɓe ini kadi na kanko. Ayi, ko ɓen non ko ɗum ini kadi. Kamɓe en ɓe ko Boubacar Sidi o innete. O kay winndi ɗo, na goɗɗo ini ko winndi ɗo jooni. Kamɓe non ɓe inni wonaa kanko. Dans quel grand hôpital? O hanki arno ɗo tension zéro. Ɓe ɗo walliti men haa woni ko woni kon ɗo. Ils ont beaucoup fait ici de. L'urgence a beaucoup travaillé, yo Allah yoɓu ɓe. Ils ont beaucoup remonté le monsieur là. Menen meɗen anndo men arduno no hanki ɗo. Non, on me demande de m'attendre. Je demande qui va rester auprès de lui pendant que moi j'ai des autres activités encore. Comme l'autre jour, on va bimbi an kikiɗe mon ɗo haa mi waala ga kadi. Onon kadi. Non, c'est comme ɓe regretti ko kamɓe fayi maɓɓe, on n'a problème. Eyo. Partagez la vidéo. Moi-même, je vais couper le direct, mais partagez la vidéo. On va essayer de voir. Les gens qui l'ont connu certainement, même si c'est pas de sa famille, en ɗo walla en yite famille makko.